nggak tahu itu dadanya sakit kalau batuk. Batuk katanya batuk. Ini batuk tapi nggak ini sih. Kalau napas pakai mulut tuh. Cuma agak susah dia napasnya. Iya udah hahaha mulu dia. Iya. Stetoskop. Bulu matanya ini banget sih, melentik banget sih, Dek. Iya. Ada, lihat dong giginya dong. Lihat dong. Giginya lihat deh. Ada banyak nih berapa. Ih, kalau jikat gigi gimana? Ih. Tahu dia. Lihat dong. Kenapa? Ih. Videoin. Lihat dong giginya. Lihat dong. Gini nih. Lihat dong. Itu. Aduh. Iya, ini videoin. Bapaknya biar tahu. Saya kan kerja. Sering banget ya batuknya? Enggak sih, enggak terlalu, tapi batuk gitu. Emang dia nggak pernah mau kalau diperiksa ginian nih. Nggak demam kalau malam, cuman batuk terus tidurnya jadi nggak tenang gitu. Iya, ngerengek mulu. Iya, periksa dulu ya. Iya. Termometer Susu nggak? masih nenen doang.